yawng hkra ngwipyaw ai chyeju jan shani rai u ga, ngu na shakram dat ai law. Ngwipyaw ai chyeju jan nnan hte rau rai na, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai nu wa ji nhpan yawng hkra hte rai timung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju hkum ngau hkum tek shagu tut nawng e hkam la lu u ga law. Ya dai ni, anhte makau grup yin, anhte mungdan, anhte nga pra nga ai mungkan ga ntsa hta, dai ni yu dat ai shaloi, lani hte lani mu nga ninglen mat mat wa ai ni law law nga ai. Dai ni anhte ndai zawn re gaw, mungkan a maru kaw n lawm mat ai sha, machyi machyu makaw hkrum timung, ru ai yak ai lam law law nga timung, yak ai hkap ai lam law law nga timung, dai ni du hkra asak hkrung nga lu ai nan, Karai Kasang a tsawra myit tawng apa re. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga, Karai Kasang hpe shakawn na lam re. Ya dai ni, anhte asak hkrung lam hta, myit dik hpa lam, nang ngai myit dik hpa lam, gara kaw lu la nga ta? Anhte a myit dik hpa lam majing gaw gara kaw rai ta? Anhte a n-gun atsam kaw i? Tinang chye ai hpaji kaw i? Tinang myit mada ai awng dang lam langai ngai lu jang, myit dik na i? Mungkan a ja sutgan lu su jahte jang, myit dik na i? Mungkan a awng padang lam langai ngai lu jang, arawng aya langai ngai lu jang, du jang, yaw shada lam du jang, myit dik na, kaja wa myit dik sa na kun? Tinang lu ai sumtsaw hte rau lu nga jang, myit dik sa na re. Nta kaji sha tim lu nga jang gaw, myit dik sai law. Ndai zawn re mawdaw lu la jang, myit dik sai law. Ndai zawn re lungseng lu jang gaw, myit dik sai law. Myit dik hpa lam gara kaw ta? Anhte myit dik shara majing gara kaw ta? Anhte lam, anhte gaw myit dik ai lam ni hpe mungkan ga hta man mat chye ai, hkoi mat chye ai lam kaw myit shadik shara dan da. Rai timung, myit dik hpa lam kaja wa lu a ni? Myit yu ga. Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hta, Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 10 hta, na a mungdan du wa u ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa myit dik nga u ga law. Amen. Kawa Karai Kasang myit dik ai, Madu Yesu Hkristu chyoi pra ai Wenyi, masum rai tim langai sha rai nga ai, Kawa Karai Kasang myit dik ai gaw dinghta mungkan ga kaw n re. Dinghta mungkan ga kaw nga ai shinggyim masha, na a ntsa, nye a ntsa, Karai Kasang a myit dik hpa lam re. Anhte shinggyim masha ni hte mu lu ai lam lama ma hta myit shadik lam tawn da. Karai Kasang gaw mu lu ai mi hta dan dawng ai mungkan ga na arai langai kaw ma shi a myit dik ai lam n nga. Nang kaw rai na re. Nang kaw shi mai shanu wa ten, hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut, na a kraw kata lawang, nye a kraw kata lawang, shang rawng wa na Madu lu wa ten, anhte a kraw lawang hta shi a mungdan de hpang wa ai ten hta, Karai Kasang a myit dik hpa lam, Madu Yesu a myit dik hpa lam, Chyoi pra Wenyi a myit dik hpa lam rai nga. Karai Kasang nang kaw myit dik hpa lam re. Rai yang gaw, anhte a myit dik hpa lam gaw gara kaw rai ta? Karai Kasang kyu hpyi ai, Madu Yesu Hkristu kyu hpyi ai mung, sumsing lamu hta myit dik nga zawn, ga ntsa myit dik na matu re. Na a ntsa, nye a ntsa myit dik na matu, Madu Yesu Hkristu kyu hpyi ai. Ya anhte hpyi ai gaw, gara kaw myit dik na matu hpyi taw ta? Lama ma awng dang na matu, dana na myit shadik la lu na matu, awng dang lam a matu nang kyu hpyi, hpa baw matu hpyi ai. Kawa Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu, Chyoi pra Wenyi anhte hpe hpyi shangun mayu gaw, shi a mungdan du wa lu ga, shi a mungdan hta anhte shang sha lu na, shi a kasha ni tai lu na, dai nambat langai, anhte hta dik shangun mayu ai. Dinghta ga asak hkrung ai ten hta, awng dang ai asak hkrung lam hte hkawm sa na matu, anhte ntsa yaw shada. Dai gaw Karai Kasang anhte ntsa myit dik na lam re. Anhte myit dik hpa lam hpa baw rai na, mungkan ga na myit dik lam, gara kaw ta, gara kaw sa tam na, Hpaji Ningli laika sara wa gaw, Hpaji Ningli laika daw ba 5 daw kaji 10 hta, gumhpraw marin ai wa gaw, gumhpraw hte myit dik ai n rai. Sut su mayu ai wa gaw, sutgan jat timung, myit dik ai n rai. Dai mung kaman lila sha re. Gumhpraw myit grai myit marin ai wa mung, gumhpraw hta shi myit dik ai, gumhpraw lu ai hta myit dik ai n rai. Sut su mayu wa mung, sut lu su lu jat nna, gumhpraw lu sut lu su nna, awng dang nna, myit dik ai n rai nga ai. Shinggyim masha ni gaw, lama ma hpring tsup jang, ngai tsawra ai sumtsaw hpe lu la jang, ngai ra ai mawdaw lu la jang, ngai ra ai wut dep nta lu jang, ngai ra ai iPhone lu lang jang, ngai ra ai lama ma, lama ma, myit dik na shadu ai. Galoi mung sha n hkru ai hpa re, myit dik lam n nga. Rai timung, tsawra hkungga ai kanu kawa ni, mungkan dinghta, mungkan ga ntsa hta, na a myit dik na lam hkum sa ta mu. Dinghta mungkan ga ntsa hta, na a myit dik lam kaga n nga. Na a, nye a myit dik hpa lam, Yesu kaw re. Yesu kaw re. Yesu sha anhte a myit dik hpa lam majing re yaw. Lai sai hkying ten hta, nye asak hkrung lam hta, kaji ai kaw na ngai jahkrai hkrai nna nga hkawm, dam hkawm mat wa. Mungkan ga na lam yawng hta myit n dit lu ai. Ja gumhpraw lu lang tim myit n dit lu ai. Awng dang lam lu wa tim myit n dit lu ai. Hpa hta mung nye myit shadik la n lu ai. Hpang jahtum e Yesu Hkristu, dai ngai myit n dik taw ai, n hpring hkraw taw ai gawm kaw, Yesu Hkristu shang wa ten hta, nye a myit n dik lu ai lam ni hpring tsup mat wa. Haleluya! Dai majaw Yesu chyu sha anhte myit dik hpa lam re. Yesu chyu sha anhte manoi hpa lam re. Dai majaw 1 Timohti laika daw ba 6, daw kaji 6 kaw na 8 du hkra, gaja wa tara hkungga ai gaw myit dik ai hte nawng amyat kaba rai nga ai. Amyat kaba rai. Dai mungga hta hkan ai lam, mungga hta asak hkrung ai lam, Yesu Hkristu a tengman ai mungga hta asak hkrung ai lam gaw, myit dik ai hte, myit dik hpa lam hte nawng amyat kaba re, amyat kaba re. Kaning rai nme law, ndai mungkan ga de anhte hpa n lawm ai sha anhte shang wa ga ai. Bai pru wa yang mung, dinghta n-ga ngu na hpa mung n pru, hpa mung n lawm wa ai. Dai majaw lu na sha na hpun palawng lu ga yang gaw, anhte myit dik na ga. Dai nga, ndai lam gaw, ya mungkan masha ni yawng hkra tam taw nga gaw, lu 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 sha na matu, lu pu lu hpun lu lang na matu, mu lu ai lam hta myit shadik la hkum taw nga. Myit shadik la hkum taw, ndai lam ni n lang ra ngu tsun mayu n rai. Rai tim, ndai lam ni hta anhte myit dik hpa lam n rai nga. Ya dai ni shinggyim masha ni hkan tam taw myit dik. Hkristu hta myit dik ai masha langai mi, pyaw tim, n pyaw tim, yak hkak tim, n yak hkak tim, hpa mi n lu tim, hkyet dim shaje sha lu din tim, sha na shat nga wa tim, shi hkrai shi myit dik taw ai, shi hkrai shi myit dik taw ai. Dai re, Yesu sha, Yesu gaw, Yesu ngu ai asak hta anhte hta a myit dik lam re. Dai majaw tsawra hkungga kanu kawa ni, anhte asak hkrung lam hta myit dik ai lam hpe jahpring ya lu, Yesu hpe nang kaja wa bang da sai kun? Dai Madu Yesu Hkristu hpe nang kaja wa lu da sai kun? Na prat hta gade bang tim myit n dik hkraw taw lam ni naw nga ni? Manaw manang, kyin jinghku nta masha ni hpe gyit hkang na myit n dik taw lam ni naw nga ni? Lama ma ni awng dang lam a matu shakut ai yang, dai n lu ai jang, nang myit dik lam n lu na rai. Nkau gaw, tinang kashu kasha ni hpe grai myit mada da ai. Tinang kashu kasha ni myit mada ai hku n byin wa jang, myit dik lam n lu ai, n ngwi n pyaw ai, simsa lam n nga. Na a lam, na a myit dik shara gaw, na kashu kasha ni kaw kun, ja sutgan kaw rai kun, arawng aya kaw rai kun, dum nta kaw rai kun, mawdaw kaw rai kun, Dinghta ga na awng dang lam ma ma gaw, na myit dik lam rai kun? Dai myit dik ai lam ni gaw, lani mi na nhtoi hta nang hpe myit shadaw kau ai, jahten kau ai, na prat hpe gang jahkrat kau ai lam tai na. Rai tim, Yesu Hkristu hta myit dik ai lam gaw, amyat kaba re da, haleluya, amyat kaba re. Dinghta mungkan ga ntsa hta mung, pyaw tim yak tim, myit dik myit pyaw let, asak hkrung na, htani htana mungdan du hkra tim myit dik let, dai gaw sumsing a namchyim, mungkan ga hta sha lu ai lam re. Dai majaw, mungkan aga a lam ni hta nang myit dik lam hkan tam nga kun? Yesu hta, mungga hta, tara hkungga ai hta, mungga kata hta sha myit dik lam lu ai, ngu ai hpe sakse hkam yu ai. Dai majaw, mahkawn langai mi hte, nye a myit dik shara ngu ai mahkawn hpe e shakawn rai na, jahtum yu ai law. Anhte myit dik shara, anhte ngwipyaw kabu gara lam, simsa lam ting gaw, Yesu sha re law. Madu e, nang gaw nye a myit mada shara, Madu e, nang gaw nye a ngwipyaw simsa lam, Madu e, nang gaw nye a kabu gara shara, Madu e, nang gaw nye a myit dik myit pyaw lam re law. Madu nang sha nye a n-gun atsam, Madu sha nye a manang kaja re a hka. Madu nang sha ngai nawku ai garai, mungkan a lam ni yawng hta Madu sha nye a myit dik shara. Tsawra ai nu wa ni e, anhte myit dik lam, dinghta mungkan ga kaw n nga, anhte simsa lam, ngwipyaw lam, kabu gara lam, dinghta mungkan ga kaw anhte hpe n lu jaw ai law. Hkristu ngu ai asak a kata kaw na pru pru wa ai hte sha, dai hpe ngwipyaw simsa lam, myit dik ai lam, hpring tsup ai lam hpe jaw lu ai. Madu e, nang gaw nye a myit mada shara, Madu e, nang gaw nye a ngwipyaw simsa lam, Madu e, nang gaw nye a kabu gara shara, Madu e, nang gaw nye a myit dik, myit dik shara re law. Madu nang sha nye a n-gun atsam, Madu sha nye a manang kaja re a hka. Madu nang sha ngai nawku ai garai, mungkan a lam ni yawng hta Madu sha, Madu nang sha nye a n-gun atsam, Madu sha nye a manang kaja re a hka. Madu nang sha ngai nawku ai garai, mungkan a lam ni yawng hta Madu sha nye a myit dik shara, mungkan a lam ni yawng hta Madu sha nye a myit dik shara. Tsawra ai nu wa ni e, myit dik ai lam ngu ai gaw hkum tsup ai lam ngu ai, hpring tsup ai lam, hpring tsup nye ai ngu ai chyum re. Dinghta mungkan ga gaw hpring tsup ai lam n nga ai. Anhte ra mayu ai ram myit shadik ya lu na lam hpa n nga ai. Rai tim, Yesu kaw rai jang, hpring tsup ai, myit dik ai ngu ai lam hkam la lu na ra ai. Yawng hpe Chyoi pra Wenyi n-gun atsam jaw u ga law.